Manila na isuspindir ang Sa Pilipinas. taho ka ng issue sa war on drugs, palagis man sumutang higit na paan. Tubig baha, noong binabot pa sa lampas na Dahil siya naanas tinong kalayo, ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Sa headlines, kan mga barata, LGU Naga, day masingilin arkila sa mga negosyante sa Naga City People's Mall as in Bicol Central Station matapos ang pagbaha sa syudad. Paggamit kang automated counting machine, saro sa tema sa National Convention ka mga election officers ngunya na aldaw. Sikyo na may kasong 2 counts of rape, arestado kan PNP Naga. Cyber Law Seminar kan KBP Camarines Sur, ginibo ngunya na aldaw. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Para makatabang sa marikas na pagbangon kan mga negosyante sa Naga City People's Mall as in Bicol Central Station na nalubog sa baha durante kan Bagyong Christine. Daimo na sinda sisingilon sa arkilakan lokal na gobyerno kan Naga. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Huli kan baha na dara kang Bagyong Christine, interong nalubog ang mga paninda sa ground floor kang Naga City People's Mall. Naprakasarman ang negosyo sa second and third floor na nagresulta sa pagkalugi kan mga negosyante. Kasudman na ipasar kang sangguniang panglunsod kang Naga ang ordinansa na sa loob ng 2 bulan ang mga nagtitinda sa ground floor kang Naga City People's Mall. Ang demo na sisingilon kang sa indang arkila. Matang kabagang bulan man ililibre ang renta ka mga nag-uukupar sa second and third floor kang Naga City People's Mall. Ang duwa may kabangang bulan na day pagsingil sa arkila sa Naga City People's Mall ang nangangahulugan in pagbawas sa ingreso ng 5 milyones pesos kang nasabing opisina. May mga paratindaman sa Naga City People's Mall ang nagpaabot ng pasasalamat sa lakdang na ini kang lokal na gobyerno kang Naga. Po ning 2 bulan from November to December. Alagad ito pong sa second floor and third floor dahil dahil man po sinda binaha. Alagad nagkargo po sinda ning pagpundo kan sa indang operasyon dahil gani kang nangyari itong lost opportunity kaya pigtawan mi man po sindang konsiderasyon na 15-day reprieve 15 day po sinda mabayad ning arkila or half month lang ang ibabayad ninda po sa sunod nindang dahil may ano sa muya igwadaan nin tabang nin 2.5 and then, dahil may aram ang rental kung dahil hinahagad kang grupo na dapat at least 2 or 3 months na makalibre kami. Anas kami digdi sa ground floor, anas kami nalugi. Intero yan dry goods dyan na suicide sa kalugihan. Sa Bicol Central Station, sarong bulan man na day masingilin arkila sa mga nag-uukupar digdi. Susuki Bicol Central Station Operations Manager Noni Reforzado, katumbas inikan sarong milyon pesos sa koleksyon kutana para ngunya na taon. Sa Bicol Central Station, sarong bulan na revenue na nakukuha sa rentals kung sa tuyong mga tenants is around 958,000 plus. So, iyan ang mababawas. Almost 1 million man lang ang mababawas. For the 2024 man lang? For the 2024 budget. So gustong sabihin, si target taong niya na taon, mababawasan itong almost 1 billion. Tubod man ang mga opisyal kang syudad na dakulang tabang sa mga negosyante sa Naga City People's Mall as in Bicol Central Station ang pagpapalibre sa saindang renta para sa saindang pagbangon giraray matapos ang kalamidad. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, anda ipapagsingil nin sarong bulan sa Bicol Central Station an magiging rason para dai maabot kan Bicol Central Station an sa indang pinaglatag na target income ngunya na taon 2024. Nainot na kaini, pinag-aprobaran kan lokal na gobyerno kan Naga an paglangkaw sa terminal fee na naging dalan para mag-improve an income kan Bicol Central Station bilang saro sa mga economic enterprise kan syudad. Alagad apektado kan bagyong nag-agi sa syudad. Mayo po, talagang mababawasan. Sa totoo lang po nga ni, si mga lakdang ginibutan, nahiling tanakutan na nag-i-improve na sa tuyang income. From 3.6 to 3.8 million na average on I think from January to May ata. Si mga measures na ginibot si na-approve
na ordinance baga na propose na ma-adjust si terminal fees. Dakulaon si naging epekto, naglangkawang sa tuyang income, nag-average ako takitang nasa 4.6 million. Sa iba pang bareta, syudad ng Naga winalatan ng 13,423 toniladang basura kan Bagyong Christine. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. 13,423 tons ng basura ang nakolekta ko Solid Waste Management Office poon kang pagginit pagkatapos kang pagbaha ng darakang Bagyong Christine. Ini katumbas kang nakokolektang basura kang SWMO sa laog kang 111 days. Katabang kang SWMO ang mga pribadong organisasyon asin sa mga LGU na hali sa manlain-lain na lugar sa Bicol. Si total waste na nahakutan na po since day 1, 13,423 tons. Equivalent po yan sa 111 days na regular na basura po kang Naga. So, kung i-imagine nyo po, garbaga itong si 111 in advance na po ni Christine sa tuya. Kaya po sana nga din subako, sana po ang sunod na aldaw mayo ng basura. Kaya lang po, pigihiling tamang niraray on a regular basis, ito kita ng 120 tons. Nakaipuan pong asikasoon. So, padagos po yun kadakol po ni nagdudunar sa city government, kan si mga serbisyo ninda, mga volunteers. Kadakol po, sabi ni Mayor Nelson, nagpapasarubling mga heavy equipment. Matapos mahali ang mga basura ng darakang tubig baha, mabalik naman sa dating schedule kang paghakot ng basura ang SWMO. Kabali sa gusto nilang maibalik, iyo ang pagsuway kang nalalapa asin di ay nalalapa na basura na nalingawan na kang mga residente sa barangay. So mabalik na po kami sa regular garbage collection. Ang target may po mga interiors, mga subdivisions. Tanghani po na si DMI man nahakot halos sambulan, ay makuha mi naman po niyan. Tagwa na nagrereklamo na may parong na ngayon si basura mi. Kaya dumana po kami ma-concentrate, although igdigiraray sa mga main streets, obligado po kita nakuha. Isusunod din na mahakot ang mga natatadaapang basura sa mga subdivision na sinbarangay. Maski na nga ni may ibang naghanap na ng paagi para mahali tulos ang basura sa indang lugar. Paulit-ulit man ang pagirumdom ni Engineer Martin sa mga residentes kang syudad na maging responsable sa pag-apon ng basura, ninhulit ang mabalik man ng sato ini, orog na kung may kalamidad, araw kang Bagyong Christine. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, matapos darahon sa sanitary landfill ang basurang pinagharakot hali sa sentro kang Naga, mabugtak sa buot ang mga personahe kan Solid Waste Management Office nin cover soil para mayong mag-alisngaw na parong na pwedeng makaabot sa mga kataid na banwaan. Ang pagbuktak ng cover soil ang kabali sa pinagsusugo kan DENR sa pag-operar kang sarong sanitary landfill. Ang concentration may pungon yan sa sanitary landfill. Si stability po kan sanitary landfill na pigihiling mi kaya niya pa man. Just imagine po na halos 14,000 tons ang nakolekta na. Kaya po amin na pong maglaad ng cover soil para po dahil man siya ng odor emanation sa palibot dahil siya makapollute po sa kataraid na munisipyo. Nagkaulay po kami kan sa tuyang arkitekto, si Architect Mamansag na gibuan na kita ng program para po makubira na ito. Agapod po kayang cover soil. And then by next year po, magiging on a regular basis po ang paglaag ng cover soil. Saro po yan sa hinahagad kan DNR na standard operation procedure para po sa pag-operate ng satuyang sanitary landfill. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni City Administrator Lito del Rosario na may padarang tabang ang lokal na gobyerno kan Naga para sa mga residentes kan probinsya kan Catanduanes na tinamaan kan Super Typhoon Pipito. Ini kinababalihan kan Bagas as in Clearing Team. Pinaglinaw man ni City Administrator del Rosario na hali sa Disaster Response Fund kan syudad an pinangbakal nin sinakong bagas para sa mga residentes na sobrang naapektaran kan Super Typhoon Pipito. Sarong paagi man subot ini na maipaabot ang pasasalamat sa mga nagtabang sa syudad durante kan pagbabaha na darakan Bagyong Christine. Ngayong tanghali, papuntang Catanduanes at sana po ay yung dala-dala nilang kaunting tulong
at na bigas at at the same time yung clearing team makatulong po sa mga kababayan natin sa Catanduanes. Nagbigay po ng Sa pagbabalikan news break, security guard na may kasong 2 counts of rape, arestado. Iyan ang sinibapang mga bareta sa pagbuwelta kan One Media TV48 Naga News Break. Number 3 sa Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pesintas. tahod ng mga issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated, where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pesintas. tahod ng mga issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Sa pagpapadagos kan mga bareta, masunod ang lokal na gobyerno kan Naga sa pakiulay kan Palasyo Malacañang na dai na magkaigwanin magarbong pagselebrar kan Pasko ang mga ahensya kan gobyerno bilang pakikisumaro sa kamugtakan kan mga tinamaan kan sunod-sunod na bagyo sa nasyon. Susug kay City Administrator Lito del Rosario, dipisil man subot magselebrar nin magarbong kapaskuhan mientras na igwa kitang kababayan na yaon sa pagsakit huli kan pagtama kan makukusog na bagyo. Rapat po na siring dapat talaga kani ang pagtanaw-tangon yan na katapos pa lang po kita sa mga bagyo na nag-agi sa Naga City and sa iba pang parte kang Bicol, sa ibang parte kang Pilipinas. Malain po siguro na mag-celebrate kita ng digarbong Christmas kung ang mga kababayan taduman sa Northern Luzon. Grabe po ang pagsakit, inabot ng halos 4 na surnodan na bagyo. Kita po sa Naga, saro lang po, pero matinding maray si damage sa tuya kang si Christine. And other parts of the Visayas and other parts of the country. Kaya nararapat po ining announcement ni kang Palasyo Malacañang through the Executive Secretary under the instruction of the President BBM. Sa iba pang bareta,
Madurar hasta sa aldaw na Biyernes ang pinagigibong post-disaster assessment kang team hali sa DepEd Bicol sa mga munisipyo kang Pandan, Panganiban, Gigmoto, Caramoran, Bagamanok, Asinviga sa Catanduanes na may grabing nadistroso sa mga eskwelahan. Ang resulta kang damage assessment ang pinagpapadaraman subuot sa opisina ni DepEd Secretary Sani Angara. Sa iba pang bareta, yaon ngunyan sa pag-atindir sa First National Convention of Election Officers ang gabos na election officers hali sa Camarines Sur, kung sain saro subuot sa temang pinag-urulayan ngunyan na aldaw ang mapadapit sa pag-operar kan automated counting machine. Susug kay Attorney Ibet Salvadora, election officer kan Comelec Nabwa, an sa indang manunudan sa pag-operar kan vote counting machine an itutukdo maninda sa mga maestra sa masunod na bulan. Actually po, from December to January 2024, magkakaigwa po kaya kami ng ACM Roadshow. So kami po, babara-bara barangay para i-demonstrate po ang automated counting machine at sa inyong mga bagong features. Sa satuyang police report, 2 counts of rape ang inaatubang na kaso kang security guard na si alias Anthony, residente kan Karumatik, Barangay Carolina, Syudad ning Naga, na inaresto kan sumaagong pagkahapon sa Zone 6, Barangay San Francisco, kan kaparehong syudad. Ang korte daay na nagrekomendar nin piyansa sa kaso kan suspetsyado. Nangunyan yaon sa kustodiya kan Police Station No. 1. Padagos pa sa mga bareta, pinagibongon yan na aldaw ang cyber law seminar na pinag-esponsoran kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Camarines Sur Chapter, katuwangan Integrated Bar of the Philippines Camarines Sur Chapter, Camarines Sur Police Provincial Office Press Corps, as Naga City Police Office Press Corps. Ang nasabing aktibidad an inatindiran man kan mga miyembros kan media as inhali sa PNP Camarines Sur as Naga City Police Office. Obheto kaini na mas mapahiwas pa ang kaaraman kan media asin PNP, mapadapit sa cyber laws. Mga tugang 35 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Naga College Foundation Home of the Champions, leap into the future. Asin yan ang mga bilang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page, One Media TV 48 Naga. Ako po si Mike Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga. Tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break. Number 3 kang Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pesyalidad. tahod kang mag-isyo sa warrant drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha, nung binabot pa sa lampag na magitan. siya na anas tinong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please.